sonunda köyümüzün muhteşem kuzinesinde, muhteşem sıcaklığında tazecik çayımız, güğümde suyumuz, fasulyemiz haşlanıyor. Patates yemeğimiz. Bak şu ses bile yeter, tek başına yeter. Çok duyuluyor mu bilmiyorum ama kum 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 diye bir ses var. Çok güzel. Ve köy yoğurdundan yapılmış yoğurt çorbamız. Dünyanın en muhteşem yemeği gerçekten. Fırına genelde ekmek atıyoruz, ekmek yapıyoruz, ekmek yapıyoruz. İşte bu. İşte bu köy yemeği.